Corinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 11. Paul chule solchah lhem ho. Chang 1. Kangolna themthema neina ngaithem leu chun kalung ahi. Ahin neina ngaithem sam nauve. Chang 2. Pathen tom lah a nachung uva katom lah ahi. Nungah theng banga Christa khutna kapeh theina dinguva nangho in neipu khatseh Christa dinga katuh hol nahiuve. Chang 3. Ahivangin gul chun alepthol doha Evi alheplhah bang chun Christa lama nalungput dihnau le nathenau chu ijemtin suchavai get un nate, ti kakichai. Chang 4. Keihon athu kasei lou u, Jesu achomdang khat thu ahung seiya auma, ahiloule nachankhah ngailou u lhagao chomdang changa auma, ahiloule najopkhah ngailou u kipana thupha jop auma, ahile ama chu angaithem leu chun aphai. Chang 5. Ijeh inem itile keiman kahei, chuche solchah pipui chungnung ho chu imalam jousea kaphah lalna imacha aumpoi. Chang 6. Ahinla thuseiya kalhahchom vangin hetna lama chun kalhachom poi. Hiche hi keihon imalam jousea miho jouse lah a nangho henga kaphondoh u ahi. Chang 7. Ole, nangho choisanga naumna dinguva keima kakisuhnema, lobeiya nangho Pathen thupha kahil u hi achonsea kahim? Chang 8. Nangho kin bolna dinga houbung dangdang kachoma lo kasan ahi. Chang 9. Chule nangho koma kaum laisen kalhahsamna aum jongle, koima dinga gihsatna hilouhel kahi. Ajeh chu Macedonia a konin sopiho ahungun, kangaichat chengse ahung subulhit tauve. Chule imalam jousea nangho gihsatsah louna dinga kihongdoh jing kahin, kihongdoh jing ding kahi. Chang 10. Christa thutah keiya umna chu Akaia gamkol sunga kakisonna chu koiman eikhatan theiponte. 11. Ijeh ham, nangho kangailut lou jeh ham, Pathen in ahenai. 12. Ahinla agomkom holte ho chu akisonnau chu keiho tobang bang ahung hitheina dinguva, agomkom atohkhah dingu chu kasuhhai theina dinga kabol hi kabol jom jing ding ahi. 13. Ijeh inem itile chutobang miho chu solchah lhem ahiuve, doha bola mi lhemlhah a natong ahiuve. Amaho Christa solchah ho lima kisema ahiuve. 14. Hiche thu kidang ahipoi, ajeh chu Satan amatah jengin jong avah a vah vantil mel aput ji ahi. 15. Chuti chu ahin alhacha hon chonphat lhacha ho mel aput chu thupi ahipoi, ahivanga athilbol dungjui cheh a akichai niu hiding ahi. Solchah khat ahijeh a Paul hesoh gentheina ho. 16. Keiman kasei kit ahi, koiman lungthim beijin eingaito hihen, ahin nanghon neingaito tah jongleu chun, themkhat kakisonna thei beh dingin lungthim bei lah in neilauvin. 17. Hicheng kasei hi Pakai thuseiya kasei hilouva, hiche kakisonna hi gingcha a angol thusei banga kasei ahibouve. 18. Mi tamtah tahsapha lama akison jeh a kei jong kakison ding ahi. 19. Nangho achinga nahi jeh uva lungthim beiya kipah tah a nangaithem u ahi. 20. Nasoh chansah uva jong, nabah gam uva jong, galhinga naman uva jong, aham hoitho a jong, chule nangeipheu benga jong nangaithem u ahi. Hiche nahsahmona dungjuiya chu kadoiyui ti kaseidoh ahi. 21. Ahivangin ilam ilam thoa hile midang ngamna a chu mingol thuseiya kasei ahi, kei jong kangame. 22. Amaho Hebrew mi hiuvem? Kei jong kahi. Amaho Israel mite hiuvem? Kei jong kahi. Amaho Abraham chilhah hiuvem? Kei jong kahi. 23. Amaho Christa lhacha hiuvem? Mingol thuseiya kasei ahi, keima kaha hi deh joi. Na hatoh gimin, songkul lut tamin, teptena kalvala kivoh tamin, thina theiset toh tamin. 24. Nga vei Juda hoa konin 40-a khat lhan eikijepmin. 25. Thum veina molin eikivon, Khatvei sungin eikisepin, thumveina kongkeh kathoh, jan khat le sun khat twi thuh laiya kaum. 26. Kakholjin lena a tamtah vei, luipia setto, gucha michoma setto, kanam chanpitea kona setto, chidang namdang hoa kona setto, khopi sunga setto, gamthip dunga setto, twikhanglenna setto, sopi lhemho lah a setto. 27. Tohgim le hesoh genthei jin, hah jinga imu louva um lhoi jin, gilkel dangchah thoh-in, an ngola um lhoi jin, khosih thoh pon sil louva umin, hicheng chu kaha hi dihna ahi. 28. Hicheng vang chu chuti tante, ahivangin apipen in houbung chengse kangaitona hi niseh a eidel phah a ahi. 29. Koi hatmona kahatmopi lou um am? Koi kisellhuhna a katompi lou um am? 30. Kithang-at goa hileng kahatmona tamtah a hi kithang-at ding kahi. 31. Jousei lou kahi. Pakai Jesu Christa Pa le Pathen tonsot nunnom a chun ahenai. 32. Damascus a lengpa Aretas noiya gamvaipon keima man dingin Damascus miho khopi chu angasah jeng ahi. 33. Ahivangin bangkot homa bomin kul panga eikhailhauvin akhutna konin kasohcha tan ahi. Pathen in athu ngailhou jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.